Dahito 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsaka Ay salido may Kat naimbag manen nga malam, naimbag nga aldaw. Daytoy tiya programa nga sumangbay. Kadagitiya amin nga listeners kan viewers daytoy Radyo Sagada 104.7 FM Pinagpagan Women's Program. Daytoy kata mangmangagan nga rod itiya tanga-tanga kana upload tayo matlaang itiya social media. Iso nga saan tayo nga lipatan nga i-follow dagiti social media pages ti Radyo Sagada para kadagitiya programa kana dadumapay nga updates kan impormasyon. Iti Facebook, YouTube kan iti website na radyosagada.com. Siya ni Simbay para iti daytoy nga programa. Tungtungan may panggap iti kababaihan, iti daytoy kalikasan kan enerhiya. Tiya topiko toy tata, tiya ababa nga panang ibingay apo iti papel kan kasasaan dagiti babae, iti daytoy panag-adu dagiti renewable energy projects. May samot laeng nga importante wano napateg ken napanawen atungtungan iti kasasaan tayo dito pagilyan. San lang nga dito pagilyan no iti intero matlaeng nga lubong wano sa nga lubungan. Anya ba daytoy ugnayan wano kasla koneksyon dagiti babae ken iti transisyon. Daytoy pagilian tayo paturong iti makunkuna nga renewable energy wano daytoy nalinlinis nga enerhiya. Iti tenga paylaeng daytoy nagad-adu nga parikot. Akas iti krisis iti klima kat maisaksakad dagiti proyekto nga renewable energy. Pakaibilangan nga rod daytoy solar, hydro ken wind. Ngem tiya sa ludsod. Ay na, tiya boses tayo nga babae ditoy. Rugyan tayo man iti nalawlawang ladawan. Anya ba tiya kasla madama nga kasasaad dagiti babae no tungtungan may panggap iti enerhiya ti pagilyan nga Pilipinas. Iti tukad nasyonal dagiti ladta babae iti kamrunaan amang man manihar iti daytoy enerhiya iti balay. Takanayon nga rod na isuda matlaeng ti present iti balay. Isuda ti ilaw anang tahanan. Isu nga isuda ti kamrunaan nga mang iman manihar iti tungtungan paylaeng daytoy enerhiya iti balbalay wenno iti sangkabalayan ken kadagiti babasit a pagnegosyoan. No adda ti mapasamak nga power outage wenno adda ti nginminaan manen daytoy kuryente nga agpaysog tatanga panawon babae ti umunamot nga agdisdiskarte. Sigun iti panag-adal ti transisyon daytoy renewable energy kas iti solar ken wind kada dakkel nga tulong para iti women economic empowerment. Mababawasan nga rod kas inbaga tayo iti inmununa nga panangibingay may panggap iti daytoy nga tungtungan. Mangbawas iti gastos iti kuryente ken adamot laeng ti may paay apang kabiyagan. Ngem iti likodan daytoy nagbabalat apo ti representasyon dagiti babae kadagiti boardrooms ken technical working groups. No sa dinno ket maipaplano ken mapagdisdesisyonan dagitoy da proyekto nga pang enerhiya iti pagilian. Iti konteksto tayo nga katutubo wenno dagiti datayo nga maawagan nga IPs, indigenous peoples wenno na insiguda na nga umili ditoy Cordillera ket sikat tayo iti nagad-adoa na kapila nya nga hydropower projects ken daytoy geothermal nang runata nabaknang tayo nga rod iti banbantay ken karkarayan. Anya ti realidad nga mapadpadasan dagiti na insigudan nga umili wenno IP women. No sumsumrek dagitoy tadakkel a proyekto nga renewable energy.
Para kada tayo nga nainsigudan nga babae iti Cordillera, daytoy daga ken daytoy aglawlaw, ket saan lang nga simple nga pag-alalaan tayo iti kuryente. Daytoy iti agserserbi nga biyag tayo, kultura tayo, kana mang ipamamo no si asino tayo. Tiya makikita problema itata, ket daytoy mauawagan nga development aggression. Adu kadagiti dadakkel a kumpanya, kas kadagiti megadams ken hydro projects, ti sumsumrek kadagitoy dagarud daga a nagtaudan. Nayon kadagitoy nga problema ket ti kinaawan ti agpayso. Napaypayso nga konsultasyon. Daytoy kanayon tayo nga ibagabaga. Kanayon ati proseso daytoy FPIC, FPIC free prior and informed consent. Ket kanayon nga ano ba yun parang minamadali. Wenno no saan dati mapaspasamak nga manipulasyon. Ti kinarigat na pay gedwaen na apo ti opinyon dagiti komunidad. So kasano ba a partikular nga maapektaran dagiti babae no adati mapasamak wenno adati kasla maiyaw-awis ay proyekto kaneg na ay garut ay dam. No datayo gamin nga babae si tayo ti kangrunaan nga agmulmula iti talon, iti garden, datayo pay metlaeng ti mang ayaywan kadagiti anak tayo iti pamilya tayo. No malayos di ay pinagmulaan tayo nanunta ko anan mulaan gapu isnan na ay dangaruddam wenno no permiabes ay naango na naay da ay karkarayan tako ay munalalaan tako isa danom wenno purposely ay umuy isna na babae tako wenno isnan irigasyon na number 1 ay maawanan isa pag-ublaan at datako ay kababaihan. Mamamaidmot laeng ng tradisyonal ay papel na naay da ay babae kasa parang anong tawag dito no iti Filipino ko parang ano yun yung tagapangalaga ng mga binhi. Dagiti na insigudan nga binhi, bine kan isudamot lang dagitoy da kababaihan ti kangrunaan metlaeng maawagan nga tanggol kalikasan. Apay nga mapaspasamak dagitoy nga gap, apay nga kasla nagrigat nga denggen ti boses dagiti babae. Adda ti Renewable Energy Act of 2008 ken adamet daytoy IPRA Law, Indigenous Peoples' Rights Act. Ngam iti implementasyon awan apo tingipen na nagadu kun nagad-adu ti panagkurang iti implementasyon daytoy. Dagiti polisiya iti enerhiya ket kanayon nga makuna nga gender blind, kumbaga gender blind policy. Makikita dagitoy da renewable energy projects kasla puro technical kan pang ekonomiya nga tungtungan laeng saan nga apan na kitkitaan no anya ti agbalin nga epekto na iti naglawa wenno iti dinamika nga kasarian ti komunidad. Mangrugi kadagiti ubing nga babae kadagiti nataengan enggana kadagiti senior citizens. Isu nga ti makikita iti technical side laeng ken panglaeng iti tungtungan ti ekonomiya. Nayon na pay adda daytoy kinakurang iti konsultasyon. Adda dagiti ibagbagada ngay nga tokens. O depende no nya jay token nga kayatyo. Token for formality nga sao iti formal nga awag saan nga may ikan iti makaanay nga espasyo dagiti babae. Partikular dagitoy da women elders tayo nga mangyubkas iti panagpanpa iti kapanunutan da ken iti daytoy anak agenda no karkaro may panggep iti danag may panggep iti aglawlaw tano kadnya tayo ket adda pay lang ngay jay machismo image kang runaan na latta nga mas nga maipateng daytoy nga rod opinyon dagiti elders tayo nga lalaki.
nalawag apo dagiti problema sumagmamanula ang dagidyain baga tayo nga problema adupay actually at adupay ngam no itultuloy tayo ay adita ko kalkalpas isnan na ayay unta ko ibagbaga. Dagiti problema manipod iti kinakurang iti representasyon ang gana iti pangta iti pangkabyagan ken iti pangta iti aglawlaw. Ket adda ba ti solusyon? Of course, dapat naman meron. Anya ba? Paano ba nagiging bahagi ng solusyon ang mga kababaihan? Tapno iti kasta ket saan nga tuluyan nga madadael daytoy kultura tayo. Of course, ibaga-baga tayo saan tayo apo nga kasla kontra iti panagduras. Hindi naman tayo as in parang ayaw sa development no nalinis nga kuryente. Of course, kaya tayo kat of course daytoy maibagbaga nga community-led renewable energy. Iti sumagmamano nga pasat daytoy rehiyon tayo nga Cordillera. Dagiti organisasyon, dagiti kababaihan, kata makitintinulong kadagiti micro hydro systems, kana babasit nga solar communal power. Daytoy dagiti proyekto nga ibagbaga tayo nga imanmanehar mismo dagiti komunidad. Saan daytoy nga layusen dagiti taltalon tayo, umanay lang ti kadakkel na tapno mang pedlawag kadagiti barbaryo, ken dagiti babai kat nakakadua tapno iti kasta ket mapatalin na dagiti maibagbaga nga pasilidad. Daytoy kuma ti ibagbaga tayo nga agpayso nga proyekto nga makakalikasan iti Filipino ken makatao. Kanayon tayo nga ibagabaga community-led. So nga community-led saan ko ba adagitoy da nagdadakkel nga korporasyon nga ganganaet paylaeng. Ket anya ba ti mabalin nga aramiden daytoy gobyerno ken dagiti pribado nga sektor ta daytoy matimaysa nga kanayon nga maipapapigsa daytoy partnership between daytoy estado ken dagiti private sectors. Tapno agbalin nga solusyon daytoy renewable energy iti pangkasapulan. Para kadagiti kababaihan kasapulan nga aramiden ti tallo nga banag. Umuna israel dagiti babae iti tungtungan daytoy teknikalidad wenno iti technical fields. Adda kuma ti may paay nga libre nga panagsanay para kadagiti babae tapno mabalindamot nga agbalin nga solar technicians ken energy managers tapno gender equality kananta ko nga rod. Daytoy maikadua gender impact assessment. Sakbay nga aprubaran daytoy Department of Energy wenno DOE ken daytoy Department of the Environment and Natural Resources ti anyaman ko mga lisensya para kadagiti kumpanya ken enerhiya dapat adda ti mandatoryo a panag-adal wenno panagsukisok no kasanumet nga maapektaran dagitoy the vulnerable sectors kadagiti communities a nakabilangan nga rod dagiti babae. Ken daytoy suporta iti green financing. Kasapulan ang mangilatang iti pondo tapno iti kasta ket adda ti nabababa paay iti pondo wenno kasla pautang taday tambet met lang ti maysa nga kanayon nga iawi-awis daytoy gobyerno nga pautang nga daan iti nagbaba nga interes anya para kadagiti kooperatiba dagiti babae nga mangkayat met nga mangipatakder iti bukod da abasit a proyekto nga pang enerhiya. Isu nga kasjay kuma. Ken iti rekomendasyon of course dagitoy da masuknan nga ahensya. Akas iti NCIP ken iti DOE masapol nga makitinulong iti publiko ta saan tayo nga aglilinaban nya tapno iti kasta ket natal na maid adu-adu ay kiyaw-kiyaw maid man sinsinakit tiya umuna a reforma nga kanayon nga ibagabaga. Aya, dagitoy damot laeng nga tattao ket reforma iti FPIC process. Masapol nga isigurado daytoy National Commission on Indigenous Peoples nga adda tinakasina ken natalged nga espasyo
para kadagiti na insigudan nga umili, kan na insigudan nga babae nga aga taripnong, kan agbutos para kadagiti proyekto. Masapul met lang nga amyendaran ti Renewable Energy Act tapno ikan iti sensitibo. Ikan sensitibo dagiti proyekto ngayman manihar dagiti komunidad kan dagiti kababaihan. Para kadagiti gobyerno ken kumpanya masapul met nga irespeto da dagiti daga ang nagtaudan ken ti boses dagiti vulnerable a sektor kang runaan na dagiti nainsigudan nga umili. Sanda ko mga ituding nga kasla negosyo laeng daytoy nga rod panagpatakder ite proyekto nga pang-enerhiya. Daytoy maibagbaga nga just transition. Wenno na inkalintegan a panag-akar iti nalinis nga enerhiya ket saan dapat nga agbalbalin nga rason tapno iti kasta ket patakyasen dagiti umili a nabayagan nga mangbanbantay iti aglawlaw ket nabayagan nga adda iti daytoy daga nga nagtaudan da. Dagiti tradisyonal mutlaeng nga kaamuan dagiti nainsigudan nga umili iti panang taripato iti aglawlaw ket nagdakkel ti maitulong na nagdakkel nga tarabay nga maikonektar kadagiti moderno nga aramiden metlaeng dagitoy da ahensya ken iti gobyerno. So mabalin nga agkadua dagitoy tapno agbalin nga tarabay isu nga saan hindi po kaaway isu nga masapol nga agtinulong paturong iti nalinis ken daytoy nga rudbaro nga teknolohiya. Nalawag apo ati tungtungan may panggap iti renewable energy ket saan laeng nga tungtungan may panggap kadagiti kable, kadagiti planta wenno iti teknolohiya. Daytoy ket tungtungan may panggap iti karbengan tao, hustisya para iti klima ken panang bigbig iti kinalaing ken kakayanan dagiti babae. Manipod kadagiti maibagbaga nga syudad enggana iti kaaw-awayan ditoy manipod iti Batanes enggana sadyay hulo. Masapol ket maikan iti boses ken pannakabalin dagiti babae iti panagdesisyon may panggep iti enerhiya. Saan laeng apo nga ano ba yun nagsisilbing parang ilaw ng tahanan ang mga babae. Taisudamot laeng ti mabalin nga mangted kulay iti daytoy masakbayan daytoy intero nga pagilian. Kuna tayo nga rod development para iti amid saan nga development para iti sumagmamano ken mangirurumen iti adu. Manen nagdakkel nga salamat para iti panagdengeg iti daytoy nga programa iti tangarod nga agdibos daytoy ababa nga panangibingay tayo may panggep nga rod iti tungtungan iti paylaeng pakasaknan dagiti kababaihan ken daytoy may panggep iti klima ken iti aglawlaw siya nga rod ni Simbay para iti daytoy programa Pinagpagan Women's Program. Kasinta ko kanan, please follow us on our social media pages, Facebook, YouTube, and RadyoSagada.com website. Naimbag manen nga oras, naimbag nga aldaw.